Home service kecheng ponpo pulo, youth atum. Kedo ahem lake mondoli deacon, lapen ke women vice president, lapen president, lapen ke members atum don phli chepangrum mesi dopon. Amen. Hemsung mejro pe lapu. Hemphu pini nang. Bidi sore kedorde setame, bidi sore seme chepachor longpo lapen kesodet ahem setame tum dam pen arnam seme chardom pidam seroi longpo lapen dam setame ansusi cham pon bom longpo pu la so pensi pini nangdobomsi pini dak an setame nangkre longlo. Lapuson apor kachipi pen adon adon. Tum aphan ilitum ke kedan pen bidi sore setame nangkam lo tete. Aphrangsi pini me chetheng pon MP ke ai. Pon kelong pon choro parpiklo. Lasi pini kachethan damji ke Zacchaeus alam, Arnam pen kachetong alam si chethan damji. Lasi chethan damde aphrang Arnam pen kerap kelong aphan neli Arnam kardom. Zacchaeus ke inut apapi. Alangli ke Arnam aphan chinilang, theklonglelang. Alangli Arnam aphan ketheklong kangtung. Alangli Arnam aphan ketheklongji si alangli Arnam adung kethekboklo. Laso alam le chot non tong charli dong na. Lapen chini-iktha hadak Zacchaeus pu abang dolo. Alangli medu kerung atum ahemphu abang. Lapen alangli plang-olo. Zacchaeus ke komatlo pulote medu kerung abang. Medu kerung abang pulote tangka poisa pini ne kerung abang. Si alangli ke keduk kelak atum along pen poisa pini ne pangrum pensi alangli chepaplang-olo. Sitame alangli plang-o sitame alangli Arnam aphan chininelang, theklonglelang. Arnam kopuson ma, Arnam koson arje ma, alangli chiniji aphansi alangli Arnam adung kethekboklo. Lapen Jisu kopuson abang ma, la ketheklongji si alangli bidi ribomlo. Bonta ajon thihek lapen armu apotsi alangli un-elo. Zacchaeus abang ke Arnam aphan kachini kangtung lapen alangli keklem kechokche apap pini ne haihui kopilo kachekobirji aphansi alangli abang ke Arnam aphan kachini kangtung. Dei, lalo. Home service jut-et pen non abang ke ahem ahemphu atum aning keme pen atum aphan sa ha nangthekpilo. Oh, phir ta kiron ulok no. Home service jut-et pen la don phli kechak atum ahem ahemphu atum pen itum aphan kecho ahormu nangthekpilo non ke youth atum aphan an. Alangtum aphan tame choro parpiklo. Ilitum non pherangke kimi alangtum kecho loklo. Oh, sopik ma. Ante. Wow, dopikpik yo, nangkeron. Cho loklo kadokave ta. Pu ya hem ahemphu atum lo.